Yumva ibintu yumviriza nayo no kuyamena. Mva imbere, mva mu maso. Reba hamwe urababwira hano ngaha, aha ni Muyinga. Aha rero ngacika ice kizungu, urabona ko ngaha amapave hateye imbere kwere kabisa. Ahantu duhagaze kabisa urabona ko hasa neza, n'imiburiburi bimwe bavuga mu mbona kazoza hazoba hameze neza cane, hazoba haka. Ubwo mu minsi hano bibaye ngombwa hazohazana amapave mani, hano hazohazana amapave mu minsi uzosanga nyene kabisa. Umva rero ndakubwira, inkuru duteye ziramara. Urabona mw'iyi minsi imifuko nta kintu. Gusa rero hari umutipe, umugabo araho yitwa Buduri, abaho hiya imizigo nyene abika mu nzu. Jeri gazi murabe mani, yego. Jekwe yanciye ko atwaye ibido y'amakoto azubiri mu nzu. Ubwo ku mugozi ushobora kugera kumuraba tubanze te Ahubwo nyene tumunyarutse byihuse. Dufastishe tugende. Kabisa. Ola. Ari hehe? Kumenga sihuri. Turi kumwe n'uyu. Turi kumwe. Aguma yigirikira umenga ntashaka guterera. Kereka ukamani ngaha mu gisagara tugahita mu kizungu waruha. Oya, twese turagumya abantu. Ntiwaraye ntako. Aha nyene duca aha. Ndahanura sha, we mugore ufite umwana, oya reba umushi numuzane muri uyu mubanana. Uno musi uriga, uno musi uriga, uno musi uriga, uno musi uriga. Agapfa kaburiwe n'impungo, icyo nkubwiye uno musi. We mungu, kubera ko urimvye nko kari uko umbonye. Ari hehe? Kubera ko urimvye nko kari uko umbonye. Kandi nakubwiye ubwo abariko ntibayaga. Safi di boss. Kubera ko urimvye nko kari uko umbonye. Urabona ukuntu bimeze none, ukuri kw'Imana barabizi n'iwacu ko tukiba. Ibintu ufise mu nzu wawe ntabyo nzi, kandi numvise abantu babivuga niko umunsi baza kukwiba. We rero wiyaranje ndaje uno munsi kuko barakwiba vraiment. Ivyo bintu urabihana. Genda bizi neza ko numvise babivuga, ndavyumva ko Abo baza bantu urabazi? kukwiba ngo urafise nk'imbido ngo y'amakoto ngo n'ibindi ntazi. Eba oya, we nyizera uko. Tekanire kuba unyibiye ako kantu, reka ndaguha amayinite uza kugura. Ukoze kweri. Avyumva? Yego. Usigaye ico nza kumenya ndaza kucikorera. Basha. Kandi utekane, kandi urakoze Eba, cyane. asante sana. Sawa sawa. Ibisigaye ndaza kuzimenyera. Ibisuma tubihashe. Sawa sawa. Baze barakora gata utumage duke twiza je hako nzaba ndagenda kumena inzu z'abantu. Aya arakwiye, aya arakwiye, banze bavyite. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Yani kai. Muranjanje basho. Uzopfa nabi. Turahushijwe basa, turahushijwe, turahushijwe, turahushijwe. Hasi natonekaye. Nturasubira mu nda. Oya, ahubwo Hasi natonekaye. Uzopfa nabi. Jewe rero hage yavuga ngo mwese aho. Nibaze gupanga byo nabikore. Reka sha bahungu, reka jewe. Azimahoreraho mwe muri bisuma barabakomye, barabakomye. Uzi n'inkuru kigiye tuyipanga, twepanze turi bande. Toka! Tugambane. Ibisuma! Tugambane. Yamuza hari amajyepfo, amajyaruguru, amajyahehe, mwese muze ngaha. Oh. Muraho. Uzopfa nabi. Mugenzwa n'amaki nubwo mutombara agenda abizi. Je nabibonye. Nta kintu mwamufana mwene wanyu. None wazanye yo kurabisha. Guhana yose ari uko ubimdabiye byose ndaguha umpaye n'umuti. Oh. Burya rero umutunzi mu gukora. Uzopfa nabi. Mabuja wararembye wararembye wararembye. Oh, wararembye. Umuti ngoma ndaguye. Sinzi yuko uvyemera. Tubanza kuryamana uravyemera. Oya, nkuko nogera natwaye umuti ndavyemeye. Oh. Uzopfa nabi. Muri murirukanka cane. Genda buke. Yo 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 yo. Je ndabizi ivyo nagize vyose nivyo navuze wavyumvise. Hazogira na kimwe numva na hamwe. Mvi imbere mba mu maso. Nzogira hano ndavyumvashe. Nukuri barabivuze ko ibanga riremera gusumba amabuye, none ndabibonye. Ubu nyene rirya banga rurya mupfumu nzoribika kugeza ryari? Imyaka n'imyaho ndarivuze ngo ibiki, ndabona iri banga rizomena inda. Ahubwo rero reka mpige aho nimba akanogo ndarivugiremo hama nzipfumire. Wa mupfumu Semirindi yararaguriye wa mugore wa Hakizimana, kandi yagiriye kanamusambanya ngo niho umuti ngo uzokora. Awe biramvuyemo kweri. Ibanga ryawe wese nakubwiye ko utabika ibanga wewe. Muganga nukuri ko Imana mbabarira zamahani. Ziba. Shikamo. Shikamo yawe. Burya rero namaze kumva yuko utabika ibanga. Burya ivyo wavuze nibijya nyene. Mbabarira nukudo. Uwo munwa nyene ntuzosubire. Burya nayo maso nukuyazivya. Nayo nukuyamena. Abantu mutazi kubika ibanga nukuza ndabahanuko.